ช่วงนี้ Thailand Can Do แน่นอนครับเรื่องที่คนไทยก็ทำได้สตาร์ทอัพเป็นเรื่องง่ายๆที่ตอนนี้เข้าใกล้ตัวคนไทยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแต่มีมุมมองจากต่างประเทศครับที่เขาบอกว่าตอนนี้ถึงแม้จะในโลกยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยเดินหน้าไปไกลแล้วแล้วเมืองไทยล่ะคนที่อยู่ใน regional หรือว่าในอาเซียนของเราเนี่ยเขามองมุมมองนี้กันอย่างไรและเมืองไทยเนี่ยจะก้าวไกลระดับโลกได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้ต้องไปพูดคุยกับคนที่เขามองจากต่างประเทศเข้ามาบ้างนะครับแต่แน่นอนผมคนเดียวคงพูดไม่ได้คงต้องไปคุยกับคุณชิวครับพิธีกรร่วมผมทุกครั้งที่มี Thailand Can Do แบบนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณชิวต้องแนะนำเลยครับผมวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแขกของเราเนี่ยบินมาจากสิงคโปร์เลยทีเดียวนะครับเป็นตัวแทนจากเว็บไซต์รายใหญ่ของสิงคโปร์ชื่อ e27 นะครับซึ่งตัว e27 เองเนี่ยเขาเคยจัดงานใหญ่แล้วว่า เอเชนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เคยไปเป็นมีเดียพาร์ทเนอร์กับเขาด้วยนะครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับคุณแกเบรียลนะครับซึ่งจะมาแชร์มุมมองให้เราฟังว่ามุมมองของสื่อจากต่างประเทศเนี่ยเขามองสตาร์ทอัพในภูมิภาคเป็นอย่างไรและเขามองสตาร์ทอัพในเมืองไทยเป็นอย่างไรนะครับ So welcome to our show, Gabriel. Thank you very much. Nice to have you here. Nice to be here. Hello everyone, I'm Gabriel from e27. I'm the Media and Events Manager. I deal basically in all event and media relationships. I also are involved in the business development side of the business with regards to our global relationships with the various partners from the region, Japan and Taiwan as well. Right. So from your position, what have you seen in the startups in the region like lately? From what I've seen, basically we go to most of Southeast Asia pretty often. Right. If you look at the satellite events we did for Echelon, we were in Singapore, we were in Vietnam, we were in Indonesia, Taiwan, Japan, as well as the Philippines. I guess there are always different standards of growth right now in the whole entire ecosystem. Singapore is kind of ahead of the game because infrastructurally we are really a little bit more developed. There's also a lot of support from the government. But I would say in general, there's a lot of growth. There's a lot of, especially in the last 2 years, a lot of maturity, a lot of more knowledge. Maybe it's also because of the VCs coming in from around the region. But I also think it's also because of the educational level. People are educated overseas, they're coming back, they kind of understand the concept of entrepreneurship a lot better now. So there's a lot of progress compared to the standards and the quality of the startups, which was probably around, say, 2 years ago. A lot better, for sure. A lot of them are more revenue ready. I would say that's the biggest change I've seen, basically. ก็คือเป็นเรื่องของการความรู้ที่มากขึ้นนะครับการส่งเสริมจากรัฐบาลที่มากขึ้นแล้วก็เรื่องของ VC ที่ไหลเข้ามาในภูมิภาคมากขึ้นนะครับที่เป็นตัวที่ช่วยขับดันให้สตาร์ทอัพเนี่ยมีการเติบโตที่มากขึ้นก่อนคือมันมีแสงสว่างสำหรับคนที่ทำสตาร์ทอัพในเมืองไทยมากขึ้นเรื่อยๆว่าโหในกลุ่มประเทศอาเซียนเราเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็เงินลงทุนเริ่มมาแล้วนะครับ So what are the similarities or what are the difference between each country in the region that you've seen relating to startups? Differences, I would say that first and foremost, I guess, is ideas. You see, like for example, in Japan, okay, or even say in Singapore, they are a lot better, more well-versed when it comes to the ideas they want to produce. Of course, this does not apply to every single startup. There are a lot of them who are going through pivots. There are a lot of them who are going through the different thought processes. Mistakes will still be made, how mature the community is, there always is. Differences would be, I guess, there are too many really to just say in one interview. But I guess the key difference would be the exact vertical which they are focused on. Like for example, in Indonesia, they are very, very focused on, at least from my understanding, games, as well as anything related to mobile, especially social, right? Say in Japan, it's also very similar as well, but very good design, very good UX UI. That's always the top of the game. Anything comes to Japan. In Taiwan, a lot of focus on e-commerce, and also obviously there's a lot of interaction-based apps. One I can think of that was at Echelon, QB Messenger, very similar to like a WhatsApp combined with a Draw Something. That also took a lot of traction. So essentially there's a lot of promise. But if I would say that, putting differences aside, I would say that one very key similarity is you see this very big growth in VC interest, incubators, as well as e-commerce based either apps or web developments happening in the region right now. Right.
So looking from regional perspectives, what do you see in Thailand? What do you think Thai startups are? What are the strengths and opportunities for Thai startups? I think the strengths, one very key strength would be the characteristics basically of the Thai community, and not only just startups, Right. but in general. There is this determination, there is this hunger to make it, which I think is very important. Ideas can change, trends will always change, but I think the key thing that sets Thailand on a very good start is the determination to do something right, the determination to actually solve a problem. This reminds me of something which, again, I refer back to Indonesia, Martin Hartono, who owns GDP Ventures. He says that doing a startup in a developing country is always extremely viable because developing countries means there are problems to solve. Right. Essentially, that's why people do startups, to solve a problem. Yeah, so that's exactly one of the things which I see, and I also noticed like Patai from Duke, for example, he comes from a construction background. And essentially he is still in that construction vertical. He's still in that general engineering vertical, but he has brought a web technology layer on top of it. So I potentially see that a lot of people will take him as an example and start to build web-based products or startups that will complement an existing traditional industry, which is essentially might be very popular here in Thailand. ก็เมื่อกี้ก็คุยกันก็มีการบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือในประเทศไทยเนี่ยมีความกระตือรือร้นกระหายที่จะเรียกว่าเติบโตนะครับออกไปเนี่ยจะทำให้เป็นเหมือนกับโอกาสนะครับที่เราจะแก้ปัญหาหรือเป็นโอกาสให้กับสตาร์ทอัพใหม่ๆที่จะโผล่เข้ามาในประเทศไทยเรานี่ผมชอบเขามองมุมมองว่าไทยแลนด์มันมีเอกลักษณ์ ใช่ เป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วมันก็สามารถที่จะผลักดันได้ง่ายมากขึ้น ครับผม เนาะน่าสนใจเลยทีเดียวครับ So what do you see like the trend for startups in the region in the coming years? The trend for startups, I would say that the number one trend is that somebody, it doesn't have to be from Singapore, it doesn't have to be from Malaysia, anybody. I think the number one trend that's going to be taking place is payments, basically. I think payments is one of the biggest pain points in anywhere in Southeast Asia. Payments is, I guess, the big thing. If the person who can solve the payment problem or the e-commerce problem, right, maybe a startup, that's going to be huge. Anybody who can somehow or rather find a way, to actually have a generic platform for payments in Southeast Asia, that person is going to be huge. That's what I think it is. And obviously, I know social is a little bit over-talked, but I think social still has a lot of potential as well. Maybe from the way people purchase products, maybe from the way people share their ideas. I guess, it will be something that will definitely grow. Like for example, how is it that, you guys use Twitter, but everybody tweets in Thai, right? Very seldom you see people tweet in English, right? I was following the hashtag, and it's like I think 80% of the tweets were all in Thai, right? So that essentially is a problem as well, because everything is localized. Because even if you go to Singapore, it's in English. You go to Philippines, sometimes it's in English, but once in a while they use Tagalog slangs as well. You go to Japan, look at it, it's all Japanese, right? So somebody can find a way to generalize this, and there is a startup from Echelon as well, Feel On, I think, who gives you expressive comics, part of the Twitter feed. So that's also maybe another potential as well. I guess there is also a little bit of potential, and I think that will be a growing trend, is from a very low level, photo sharing apps, or even like anything social, anything casual, would be huge as well. I'm not very sure about things like games, so I won't comment about it, as well as CRM, any platforms for client management. That might be a potential as well, but honestly, I don't know Thailand enough to actually comment on it right now. But I would see that would be the things that every growing industry or every growing vertical would definitely need. ก็คือทาง Gabriel เองก็บอกว่ามี2ประเด็นสำคัญนะครับเรื่องของระบบการจ่ายเงินหรือ payments นะครับและเรื่องของโซเชียลที่ยังจะมีเรียกว่าความต่อเนื่องได้รับความนิยมต่อไปอยู่คือวันนี้มันก็มาเยอะแล้วนะโซเชียลแต่ payment ในบ้านเรานี่ยังเห็นน้อยอยู่แต่ว่ากำลังจะมาเร็วๆนี้ทีนี้
ก็แหมเสียดายเวลามีน้อยนะครับท่านผู้ชมครับแต่อยากจะให้กราเบียลเนี่ยบอกและเป็นอินสปายเล็กๆสำหรับคนที่อยากจะทำสตาร์ทอัพในปีนี้แล้วก็ต่อไปบางคนอาจจะนึกไม่ออกอินสปายหน่อยว่าตอนนี้มันเข้ามาในเมืองไทยแล้วมันแรงขนาดไหนส่ง So ท้าย any ครับ inspirations or any advice to the startups in Thailand or even in the region, like what's coming on, and any word for the startups? Any words from the startups? I guess I would say I would refer to basically how I started my career and one of my mentors actually gave me. He's actually in Property Guru right now, one of the biggest online property sites in the world. So my own philosophy in life is that always learn to fight for yourself. Nobody will fight for you. People can help you, but you must always fight for yourself. Regardless what kind of businesses we do, the 3 rules of life is always be true to yourself. Always, have integrity in whatever you do. I guess it's a very important thing. Even for like e27, not saying that we are the biggest advocates of integrity, but one of the reasons why a lot of people work with us and they respect us is because we make sure that we don't go around backstabbing anybody. We always make sure that everything we do is for the good of the community, anywhere in Asia for that matter. The second thing, of course, is know when's enough. You gotta know when. You gotta know when your idea is good. If you really believe your idea is good, go and do it. There's only way. But that being said, you also must know when to let go. I think that's a very, very big problem with some startups. Know when to let go. Always know when to pivot. Know when to walk away. It's never ever, even in Singapore, never ever leave your job, go do a startup if you've got no money. Don't do it. It's the craziest thing to do, right? There's a reason why there's only like, one Facebook, and there's not 2, 3 Facebooks, So this is something, and I mean, obviously he quit school after he realized Facebook was going to be a success. Right. And the third thing is that no matter what we do, I guess we will die, So it's always how you live your life and how you want to be remembered by yourself. That being said, is also most important. Always be humble. Always look for advice from people, not only in the startup community. Always talk to your people around you, people who are in industries which are relevant to you. They form the best source of intel. The best source of wisdom will probably come from the people around you, even your parents and everything like that. With that, you should be on the right track, I would say, of at least having the cornerstones of a successful startup. Right. Thank you so much for joining us today, Gabriel. Thank you. Thank you ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ดีนะฮะคือ1ต้องลุยแล้วก็สู้กับมันนะครับท่านผู้ชมครับใครที่ทำสตาร์ทอัพแล้วก็ที่สำคัญต้องอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะ ใช่ครับ ภาษาไทยนะต้องคอยเติมเต็มแล้วก็ฟังจากคนรอบข้างอยู่ ครับแล้วต้องมีจริยธรรมในการทำงานด้วยตลอดเวลา ใช่ครับนะวันนี้ต้องขอบคุณคนที่มาร่วมรายการกับเรามากนะครับแน่นอน Thailand Can Do พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนี่ยวันศุกร์เราจะพาไปพูดคุยกับคนที่ว่าเป็นทั้งนักลงทุนด้วยเป็นคนที่ทำด้วยสตาร์ทอัพด้วยและประสบความสำเร็จด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตาม Thailand Can Do นะครับวันนี้ขอบคุณคุณชิวแล้วก็กราเบรียลมากครับขอบคุณครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับกับ iSpring เช่นเคยนะครับทิ้งท้ายไปด้วยคลิปส่งท้ายเหมือนเดิมสวัสดีครับ